Tu sung teng comment sung hi ta leh, Messenger sung hi ta leh, dotnate hong dawng nuam ing ei maw. ZRA te le galkapte kipawl ci comment sung nangawn a at nei ve uh a. Tua hong dong teng bang pen mi in ah hoih ei ci leh hoih a ci pawl. No le no in ah a hoih nangawn nangawn na khen thei lo uh a, min hoih a ci ciah hoih a ci pante pawl nei ve uh a maw. Tua pan pen min hoih kei ei ci leh a hoih lo pen a sia zaw a hoih lo ci a gen, a tang gen theite pawl maw. Tuate pawl pen amau i omzia khawlzia tawm khat hong gen pak ning ei. Mei kiangah mei awi in ah i tapkual sung tengah koimah zong paikhehna na om lo. Khuasung ahi zong paikhehna om lo. A inn ah leng na paite i kam gen teng, a zak teng tawh a sia zaw a kam a gengente pawl maw. Amau le amau a muhna tawh thugente pawl hi lo maw. A inn ah leng na paite i thugen khatpeuh a hoih hileh a hoih cih ciangah gen. A sia zaw a, thusia a gen a leh a tua sangah a sia zaw a gen theite pawl i lungsim maw. Comment sung hi ta leh Messenger sungah hong kidongte pawl na ngai vo. Ui na hon. No le no a thu mu sawm lo. Mi khat hoih ci leh hoih ci. Sia ci leh tua sia ci sangin a sia zaw a thugen pawl maw. Nung deuh mahmah a Tungzang sutmun, i idol sutmun pen ZRA te in ah, ZRA galkap dia ZRA ten man ci. Zomi media ui na hon. Thuman lo takpi deih taka thugen maw. Thuman gige man cih taka thuman nangawn zong a man dan lian a thugen kik dik pen baih lo ai ve. No zuau thu gen in ah, ZRA te na daisak nuam un ah zuau thu gen in ah. Ei Zomi sut thu mu nai lo. Dena ka ci a tapkual tengah mi thu leng na pai dei thugen a za hoih a ci leh hoih, hoih kei a ci leh tua sangah hoih lo zaw thugente pawl in ah ZRA tampi takah mudah to lai. Zomi media pawl hoih ta na ngai vo. Thuman i gen ni takpin baih lo ei ve. No zuau thu gen in i Zogam bup khempeuh kithangsak. Na sutmun ah galtai na nuamsa lua kisa maw. Tua dan ah ZRA kikhon ding ci hi kei leh, galtai kei leh, Kawl zong a paina di thuam lo ve. Amah di pan pen Kawl a paina di zong vai om lopi nong baih tuan lo de ve maw. Kawl a galtai suk nuamsa mahmah. Mi nuamsa mahmah, no thu na gen uh ciang uh a ZRA sungah haksa pipi a, ut lo pipi a, ZRA te kaihgawp dan a thu gen nei ve uh a. Zomi media pawl hoih tan kidawm vo. Media na sep uh leh thuman hoih, thutak hoih na kan. Na kan zawk uh leh gen sek uh lopi e. I minam galkapte i min siatsiat nadinga bawlbawl lai. Midang i bawl zong hi lo. Ei Zomi sungah, ei Zomi sung, ei Zomi le ei Zomi kibawlbawl. Min siat nadinga namdang dang min siatsak hi lopi e. I minam galkapte a hoih a zong mu ngei lo. Ui na hon. Namdangte galkapte bakzahte Pasian zah na muh nang a ding noptuamna khat zong ngah kei ni teh. Na minam galkapte mu thei lo khat ci dah namdangte galkap bakzahte na pahtawi zongin ah nang a ding noptuamna ding khat zong om lo maw. Minam galkap min siasak. Tua dan na media khawng sem vet kei vo. Ui na hon. A ut lo pipi a tal kai kei dan a thu gen ka bang mawk. Na lawmpa galtaina nungak hoih nono mu kha lai, nuamsa mahmah. A thuk kidotna bangah me sawk a bel ngah kha ing a, tua thei kei ciah a tai ci, amah zong a ut a tai zong hi tuan lo dia ve. Thau limlim a lau e. Thau limlim a kihtai ciah tua ngah tai bek. Tua hi kei leh Zomi minam, i minam a, i minam galkap ding pen amah zong a thangah peuhmah lel inteh maw. A thau limlim a lau hi kei leh. Thu thei lopi, media khawng pau ci ngam lai, maizum thei ve uh a. Note hangin ah i Zogam bup khempeuh kithang kizel mang. I minam galkapte ei le ei kigen siasia leng bang ci peuhmah ding a.